22 febbraio 2020, Croce d'Aune, in partenza per Monte Pavione e rifugio Dal Piaz lì in fondo. Cima del Col Cesta, 2076 metri. Stavo scendendo.